Kawi ka scooty Yamaha Cygnus Ray da chah tuh ko hei step ka 4 tarik, na pachem yung wa buh ka ha Dongmihsngi Jowai. Kani kawa tuh da psiah ka chapoh da wa wai ka gate wa khlem khang tala, wei da sai ki ya kani ka scooty, katwa kawi wan kawa em hajuh da e ki ka. Kani ka scooty toh kawa em number ML04E 1349, wa da antad wa da chah tuh ka heipor kamwa 3 waje step. Da kyrpad ya kiwa yoh ne chem ya kani ka scooty wa u sñiawbha kiwa phone ha ini number 9362782592. Ha kani ka juh ka step, ar tylli ki scooty Yamaha Ray ZR 125cc, kiwa dang thied thymme kiwa buh ha pachem ka Ummulong CHC, da chah tuh ki heipor kamwa 2 3 waje. Kini ki scooty toh ki yong kiwa kreh kani ka CHC. Heiwa ka rong yong toh kawa em number ML05AG 1278. Katwa ka rong suiñ bneiñ wan toh kam pu em number. Ki tre kini ki scooty toh uwi uwa yah ambulance, wei uwi toh uwa em night duty heipor wa jia ini. Kamtæ da kyntu ya kiwa yoh ne wa chem ya kini ki ar tylli ki scooty wa chah tuh na Ummulong, wa pyntip ki cha pulit, wa ye ki leh u phone ha kini number 7085677635.